palais vers Saint-Michel. J'ai croisé quelques agents de police devant le palais de justice, mais rien d'anormal. Un peu plus loin, à la hauteur du pont, il y avait un cortège d'Algériens. Il devait être 200. La plupart étaient jeunes. Il y avait des femmes aussi. Tout le monde était bien sapé. Ils marchaient, silencieux, la tête haute, par un cri, par un drapeau. Ils marchaient, silencieux, la tête haute, par un drapeau. Ils marchaient, silencieux, la tête haute, par un drapeau. Ils marchaient, silencieux, la tête haute, par un drapeau. Et tout d'un coup, une escouade de flics jaillit de la préfecture au pas de course. Certains étaient armés de mitraillettes, les autres brandissaient des bidules. De là où j'étais, je voyais la ligne de policiers remonter le quai et charger les manifestants au niveau du boulevard. J'ai entendu un gradé hurler « Allez-y, allez-y dessus !» Avec des copains, on a décidé de peindre sur le quai de la Seine une seule phrase. Ici, on voit les Algériens.
like she's on